Eko, tini khe ani ama song phaijak. Ang bagwi bo berai khusi. Khusi nung nai ta. Ang sani khe 1 lakh rong tongo. Chini takhuk bukhuk bini bai ani milogwi. Hwnkhe tini first time borok chini nogo phaimani. Hello guys, haino lamsogo nokno tini ni vlog o. Chini nogo office tini. Tini chini nogo borok phainai. Nokno phunukgano naitong. Phungla. Tam tam chikisa. Purdi. Som, plate, glass, biscuit. Aswkno? Som, plate, glass, aswkno? Kun pha nangya te? Ha? Tam tam nang sade tai. Te mang sorok nangya diba tok bahan rok. Tang nok da khatang nok. Nwng tangwi nwng nok rogo thangya sla. Ang non thani thani himla sa. Ha? Nogo thangya nogo khatang ko. Mosola mang thang ang ke ba. Thwiya ni bagwi hinwi. Hwnkhe? Dorong no tongma tongma. Oh. Sidi, sidi, kisa sidi. Tamo camera chabwi tong kha. Kot. Ko. Khaya. Hwnkhe nako 32 pedak thaisa na. Bai camera khair se. Bai camera khair no. Suina hano ya ka camera khair kata. Thana bagwi bota pai tongo. Watwi rok phai tongo lang kiko. Raincoat chumui ma thana. Khulukwa. Hagen chumui khidik. Aron kagos la sa simani nung naka. Ha? Sai tongwi di aro recharge bo kwrwi. Rang sang pai mani sen. Bwswk simi sinjak kok nukha chini. Chwng rangchakni rok paimi eba city cool rokni gift mar tai ko. 70 teka dam gift rwmani ko. Hadi, o rangchakni khe 1 lakh rong tongo. Twi. Ako rangchak sen paina hin thalama se komo hai twi phai omo. Omo pai tu blai. Tiksan bagwi ni khe amon pai tu mai chakham blai. Iko nai dia borok tamo. Iko order rijago hwnwi khe iko mo. O ri order rijago hwnwi mwsamani. Sai se kul khe aya wa mar jak. Mwsa phone thani basa thala kisa mwsa phone la. Mwsa phone do, mwsa phone di. Do. Mwsa phone la ba. Jigini jigini mani abono. Jigini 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 jigini, one, two, three. Jigini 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 jigini. Yang nai sini yang. Sprite bai mwkhang khe glak diba, char khe. Char liya. Char khar liya ta. Ha? Roman da? Khetoni. Oh. Nono chala di. Bwkha poriskar khe. Bazar ni khe poriskar wngmaya bwkha. Ni kung khe poriskar. Tangwi bazar ni kak mungsa khe bwkha. Kaijin se phungna. Pura sa phung se khe phungna do. Wngkha, phungkha. Wow! Ang bagwi khe tam nang sa. Ang bagwi na dikha sa. Twi ning ni hi. Hai, twi ning di. Sabro phaisa. Oi. Ai ka amai kibri phai bono. Wa kalai masa hain har tongo. Siklai bin mane. I abo se kwtal ni thokoi tongla munyo. Ani ro phaisok baijak Tripura hasteni Mister Dhanraj Noatia. Dara. Hambai. Dara. Sare, phayung. Dara kisa ano rang dari mano. Sida. Ko tabuk hamnai hinkhe yangni kaka bwsa. Hingke bono ayang ama song ringlai naidi tabuk. Bo ayang aswk naima se. Ayang no, o ayang dara bo, yao khe dara. Dara, ayang gori ho kai ko. Hingke yang ni sabo sabo ring yang. Yang doga ganani hinkhe kaki bwsa hingke kaka. Kaka aswk nai ni bihik ta. Hingke aboni gana khe ani ama. Amo gana khe sini heroine, amo gana kwtal. Amani chamai. Am gana hwnkhe pi bwsa yangni. Am gana khe ayangni piya. Hwnkhe am gana hwnkhe o iko kaki kaki. Kisa hamari nai tongo. Okra rokni hamari bo mana nango. Kaka kaka. Tao kisa hamari nawi. Chwng nokholai kha chibai rok borok thani. Khalai de chaplong chini yang rogo ako rogo thang. Ni bai phaikha hwnkhe khobor rohor ya. Belai hambai piya. Tam sana muchung na. Ang kisa dukhu nang. Hwnkhe jora. Iko tabuk khe thanglaina naikha, kisa misa kok lam rok salai hinwi. Hwnkhe chwng borokno gari jora nairwkna bagwi nongkhorlaikha ta. Chini nok gana bo aswk khe bolong wngwi tongkha na di ko. Nokha bo naithokma wng tongjak miya. Aswk khe bolong wngkha omo hokwi se ma rwsinai sorkarni jaga se omo emne current office ni jaga o bwskang jora. Emne phung rok khe watwi wai tongo. Ang khe lachiwi ani kaki bwsani utung utung kukuluk kuluk yang pin khe kwnwi kwchar wngwi tongkha ta. Hwnkhe naisi borok, ei, tamo laisi norok a goyam kwnwini bagwi walai tonglaio. Sao kaham khe se eri so. Ha? Buko naigina? Ono sobse kaham. Holo naigina? Sai famous o. 14 second ni simi se video post khaijak dala. Digi yi muri chiba. Borna se ros ros khe video khaima se video post wng thangwi. Sapiri te waisa bwkhanai kuphur iko. Sadi. Bwkhanai kuphur action. Iko. Nini bwkhanai kuphur jana hari aswk se bura khai thangwi. Bwswk nini age bwswk wngkha mo? Ha? Age bwswk? Ha? Amano se ek dui maya rok hinwi sai. Nwng khe o video nukla tangjak khe. O video nukhe. Nini dol phaikha la Saint Thomas. Bini bai no. Ma hainta tam nwng ani bai no pora maya hinja. Ei bosta naila thani a bosta thajingo. Hola. Hola ang bosta dai khe dai. Ini sao bo na. Ang maya da sin song ang to kon sa ko bo in sao. Wah, location. Mo tower o sat tongkha bai sinai pal je mar wngkha mo. O aro nok ma tangnai ta YouTube rang bai hi aro kaisa. Motwi rok no khibi rwma se motwi rok tongkha nok rok tamo la motwi rok je rang se waisa phirogwi rwnai jat sabo ang puila se sakha phirogwi rwdi hinwi. Rang nakha khe ano rwdi hinwi nokha abo se bo waisa rang nai paikha nadi. Amo ano ma rwnai jat sabo. Oh mayo, par tongo. Mar tongo na. Omo tambo itu saiman. Challenge, challenge. Chini oro challenge tong bai. Nike tong di, bono, bono kaisa char hodi. Khairama sinja. Kaisa char hodi kaisa. Kaisa, ei tam romsa khe char nangliya bono rom, rom, nadi. Mama, nung tin challenge kani yo. Me, thalik challenge. Ang tongo khe. Ha? Ang tongo. Nwng tong di tang khe tini. Tabuk khe sanjang kha, hwnkhe tabuk chwng bwswk tini chwngno hamjagwi chini takhuk bukhurok bwswk kalang khana ligina. Ama song, babu song. Chini takhuk bukhuk bini bai ani milogwi. Hwnkhe tini first time borok chini nogo phaimani. Kokrok kisa salaina hinwi, hinkhe kunu wedding omo hai rokni to kunu planning to wngkha, hai phano tonggra nai kho tabuk, hinkhe bwskango ang sao no bobo hai tamo o bosoro kaijaknai kana kaijakya abo, tei kisa chwng date rok eba hinkhe jekunu confirm wngkha hinkhe ang nokno saklai hinwi, hinkhe bwswk wngkha? 1K. 1K only, tabuk ni gondi. Bini tau, bini goni lai gana, ani khe 1K wngkha po. Kok kwrwi, bono ba hamjwk kwtal hwnwi kwbang rwbai khna ta. Aro karjak tongkho. Aro karjak tongkho. E, ang khosai najak liya lase. Aro borok karjak tongse extra khe. Hwnkhe iko naidi. Botak bini rang bon chungo. Pi neng bai ano hwnwi rwmani. Oh, hwnkhe abo nwng naisidi ta. 11. Wah, 11,000 agei. 12. 1200 kaikha. Nadi abo, nadi abo, nadi. 13.5. 13.5 kakha bo. Nani. Tei kaisa stage tongkho. Abo de, abo extra se. Ang ba ma hamjak. Jemoni kha. Kai bebak kaham ni bagwi nongkha. Hwnkhe nwng tini aswk ma kha ta. Hwnkhe mo khe ani o kwrwi, o rang ri rok to salsa kwmwi thanai. Omtwi rokno aswk khatungwi hamjagwi lab kwrwi. Tobo khe chwng bachi tongna bagwi le jeskhe phano must chwng income nango, rang puisa nango. Aboni bagwi baksa baksa sao o rang puisa mungsa ya rok akorokni. Hai phano nwng chanani nwngnani nini chadrop le nwng ajina nango, chwng chadrop le chwng ajina nango. Ang bagwi tini o video o jagano mwthakjagwi tongo, je kok samani hamya phano wngkha, kaham phano wngkha, tei ani ang je mansak sakha. Tini o video no tongmano chajagwi tongkha, like, subscribe, tei share bo kisa khaidi. Takhuk bukhuk rok simi de share khainai. Norok bo kisa share khai, norok bo ani takhuk bukhuk no bwle YouTube o phaimani karon norok no bebak no ani personal bebak no phunukha ang. Puila ni simi no. Ang jephuru 2023 da start khaima ang pokha. 99.9% nongno bebak phunukha. Hwnkhe norok ani bagwi kisa phano share rok khaimaya haida, gamai share khai. Hwnkhe norokni bagwi 100K o ang je mansak norok bai malainai, tam khainai, abo ang video khlai tongo. Ang bagwi stay tune, buphuru jani bo video rwjakno. Nwngbo, saimankha.